Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq-awr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, oeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq-awr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-awr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-awr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-awr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-awr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yeqsur Kali-aq, tsawrhaqzaq-euq zaqyo mae laer maeqnaeq ma de. Miqyaer-euq lafkhoer khar-anr-eu kharjav-eu jeq dawqtawvluf, Yeqsur Kali-euq lafkhoer tiqbyan ni anr-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. mq panle-awr, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer deuq tsawrhaq-euq yaqyo khoertav cawqtoeq cawqdav-aer yagar gartawv ler gar nawmaf yamawr taef-a laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, mq khoertav nae yaf kale-euq tsawrhaqzaq-euq yaqyo ghaq maqngeur nar, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq mq khoertav maqle keuv haw-aq siq. Morseq nae bawrtsanq-anr guiqshuir arlawr mawrkawr khoerkawr katur-euq lof-aer, tsawrhaqzaq-euq yaqyo mq khoertav nae oe-euq ghaq-anr aqcawq teulof-aer katur taef-a. Aqda Miqyaer-aq, daef-eu jeq dovle duq pyeuf-eu lof-aer, aqyawf-euq yaqyo Miqyaer ghaq khawf daef-eu jeq dovle duq pyeufni janrnaeq-eu mae. Aqyawf-aq, yaqyo-anr yarkhaq dar-eu baoq biftaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aqdui aqsurghaq maqkaq, buf-ir caer-ir nya-eu dzaqdzaq dawrdawr gharduq taef-aer maqlaejae ni, mqmaq maqbyav yarzir saflar bidaef-eu dzaqdzaq dawrdawr gharduq laejae-awq. Saflar paw-euq dzaq-eu dawr-eu jeq-aq, aqjeq-a. Tiqjeq-aq, naef-anr taf-eu jeq byaerdzae-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq yawbanq yawlaeq iqbax mr-eu jeq byaerdzae-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, noeqpov noeqpar-awr, daefpov daefpar-awr, Yeqsur-anr khageuf-awr jan-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, saflar paw-euq garkawv siqnya mawrnya larni, Miqyaer-euq dawq Jarlif-anr dzawgeuf-awr, kakhof-eu jeq ya-awr, daef-eu saflar mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq yanya ni, zifdan ni jan-ir-eu lafkhoer, aqyawf-euq yawrdawq khofdawq maeqnan yawmuiq-aer yirjir ngae keuvni cantae-awq. Heujeq-aq, saflar paw-euq dzaq-eu dawr-eu jeq lof-aer dur-eu mae. Teumirnae aqdui Yeqsur-euq maeqnan-anr yawmuiq-aer cantae nar, saflar paw-euq garkawv siqnya larni Yeqsur bifnya mae. Yeqsur aer-eu, Jawrnan-aq, tsawrhaq-euq gharduq baetaq-eu mae. Tsawrhaq jawrnan-euq gharduq baetaq-euq maqngeur-a. Jawrnan jav mirnae tsawrhaq-anr baetaq-awr bijawr-eu maqngeur-a. Tsawrhaq jawrle-euq mirnae, Miqyaer-anr uqduq bitanq-eu, Miqyaer-anr bijaceuq-eu gharduq ghaqnaq naq-eu arnan laer Miqyaer jawrnan bijav-euq mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq-euq zaqyo Yeqsur-aq, jawrnan ngae nan-anr uvlanr-eu Sanqpaq mae. Yeqsur aer-eu, banqdui murdui dui-eu, iqbax myaq duidui-eu, zir heu zir-euq lafkhoer, tsawrhaq tiq ghaq na, ngaq-anr maqaer, ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq-anr maqaer, shafdawr nar, tsawrhaq-euq zaqyo khawf, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dm-awr, muiq-eu shawr-eu mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer yaqkale ngae, ngar khawf tsawrhaq khoerghaq-anr shafdawr taef-a. Tsawrhaq-euq zaqyo mqdmr jeq-awr, baoq yawshaef khanqsaer tiqbyan ni oe gar yamawr taef-a. Maqtaeq yawhuiq 13, yawnyir 41, 42, yawhuiq 13, yawnyir 41, 42-anr hawsher. Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq-euq zaqyo-aq, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaerlef-awr, aqcawq-anr bimr banq-eu deuq-anr hawr-eu, yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr aqyawf uvlanr-eu lafkhoer nae bi yurdov dzae taef-a. Khoernar, aqyawfmaf-anr miqdzaq jaev bymr-anr baf-anr taef-a. Khoergar kharjawr-eu tsawrhaq noeqshaq duidui-eu lafkhoer ngoer-awr sheuqteuf taef-a. Tiqnan-aq, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer Pirlirpuv Gaersaqlir meuq dawqpae irkeuv ngae, zaqlanr deuq-anr narhaq-eu, Aqcawq tsawrhaq-euq zaqyo-anr aqsurghaq nga laer aerluf ta. Zaqlanr deuq aer-eu, Tiqpav na deuq-aq, Yorhaq ircuf shawr naeq-eu ghaq nga laer khawf aer, tiqpav na deuq-aq, Erlirya nga laer khawf aer, tiqpav na deuq-aq, Yeqlaqmir nga laer khawf aer, tiqpav na deuq-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tiq ghaq na nga laer khawf aer-eu mae laer aernaeq-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr khawf narhaq-eu, Nawmaf deuq te hawr, ngar aqsurghaq nga laer noeqnya laer narhaq ngae, Beqtuvluv aer-eu, Nawr-aq, Miqyaer-euq Zaqyo Meqsirya mae laer aerkhof naeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq-euq Zaqyo-aq, Aqda-euq yawshaef khanqsaer dm-anr aqyawf mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer yaqle-awr, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawqha nae kharmr taq-euq lof-aer, coeqkhof naeqle taef-a. Heugar jawrluf-eu tsawrhaq tiqpav na deuq maqshir dzeur minav-aer, tsawrhaq-euq zaqyo sanqpaq geuf-awr oe gar yamawr taef-a laer, ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq-euq zaqyo oe ngae, nanrma dov khaeq paw mqmyawf myawf-eu nanrma ga khaeq paw bya keuv-ir gar dur taef-a. Khoerngae, tsawrhaq-euq zaqyo oeluf-eu garkawv mq khoertav bisiq bimawr taef-a. Tsawrhaq-euq zaqyo mqdmr jeq-awr, baoq khawr-eu yawshaef khanqsaer tiqbyan ni oeluf gar yamawr ngae, mirtsaqzaq deuq ngoer taef-a. Khoermirnae, nawmaf aqmyanluf laeqhmq dan taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf maqlaeqhmq taq ni tiqjeq maqshar noeq ni jawr ngae, tsawrhaq-euq zaqyo oe taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-aq dawq mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 1 khawr 3, Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 1 khawr 3-anr hawsher, arhu banae dawq jawrluf mae laer aer-eu mae. Dawq khoer-aq, Yeqsur-anr aer-eu mae. Yeqsur Kali-aq, Aqda Miqyaer-anr aqdui gharduq guiqlanq heulof-aer shar-euq mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr nae aqyawfmaf-anr bi shawrlar-awq. Nawq-euq dawq-aq, yawtsaq yawdawr jeq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq mq khoertav Aqda jawrgar maqle nya-a laer aernaeq-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 13, yawhuiq 19 yawnyir 13-anr hawsher, aqyawf dmluf-eu paerkhanq paermanr-anr siqlaef-eu mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, Miqyaer-euq dawqkawq laer kur-eu mae. Yorhaq aer-eu, ardanq bae ngae nae daefluf jawrluf-eu dawq pyeuf-eu, saflar daef-eu jeq bif-eu dawq, ngamaf nawmaf jawrgar bofanr laf-eu ma laer aernaeq-eu mae. Ardanq bae ngae nae jawrluf-eu dawq khoer-aq, Yeqsur mae. Yeqsur-anr aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu-anr sarkir kamq-eu smr jeq jav-eu mae. Yawsanr Miqyaer, ircuf, siq, heu smr jeq mae. Heu smr jeq luf sarkir kamq-eu tiq hmq taef mae. Heqbyaer yawhuiq 4 yawnyir 12, yawhuiq 4 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq dawq-aq, daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Dawq khoer-aq, nyiq paw luf misheu bawr-eu micaer navmaqtser tav-awr, nuima khawr-eu saflar-anr maqaer, yoeqtsuif khawr-eu purnmq-anr maqaer, cawv paef-awr bir pav nya-eu mae. Nuima lafkhoer sharnoeq-eu deuq khawr-eu geufmawf-eu jeq-anr khawf tserpav nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-aq, mqmaq maqbyav yarzir yif-eu mae. Miqyaer aer-eu, mq khawr-eu mir-aq, byov-ir taef-a. Aerkhawf, ngaq-euq dawq-aq, maqbyov-ir laer aer-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 20 yawnyir 32, yawhuiq 20 yawnyir 32 lafkhoer, Pawrluv aer-eu, Nymq-mr ngar nawmaf-anr Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer khawr-eu aqyawf-euq guiqlanq huiq-eu dawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiq-eu dawq khoerdawq-aq, nawmaf-anr bihuiq bimanr lar nya-awr, Kalizaq dawqtawvluf naeq-aer nawmaf-anr bijawr nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-aq, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 29, yawhuiq 1 yawnyir 29 lafkhoer hawsher, Yorhaq aqyawf jawrgar Yeqsur oeluf gar yamawr-awr aer-eu, Mirtsaq yaq-euq iqbax-anr pijae-eu Miqyaer-euq yawryaq-anr hawsher laer aer-eu mae. Yeqsur-aq, aqdui gharduq lawrnaeq-eu yawryaq pyeuf-awr, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Irjirtuv mirkhanq-anr yaqkhav geuf gar nae kakhof dovnaeq-awr, bibuq-ir-eu lof-aer, iqnan aqdui iqbax lafkhoer shirluf-eu deuq-anr kakhof-awr bibuq-ir-eu ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Yorhaq aer-eu, Mirtsaq yaq-euq iqbax-anr pijae-eu Miqyaer-euq yawryaq-anr hawsher laer aer-eu mae. Miqyaer-euq yawryaq pyeuf-eu Yeqsur-aq, kakhof-eu ghaq mae. Saqmaqlir ma tiq ghaq Yeqsur-anr tanqpuq-awr, puyaq deuq-anr khawf aergaq lar-awr yamawr ngae, aqyawfmaf aer-eu, Ngamaf nawq-euq dawq baqdanae taef-aer Yeqsur-anr jan-eu maqpar ngeur ma. Ngamaf aqyawf-euq dawq yagaq-eu mirnae, tsawrhaq heughaq aqdir aqmar mirtsaq yaq-anr kakhof-eu ghaq nga laer ngamaf khawf siqnya lar-euq ma laer aer-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 14, yawhuiq 4 yawnyir 14 lafkhoer, Yorhaq aer-eu, mirtsaqzaq-anr kakhof-eu ghaq bigeuf-eu laer, Aqda Miqyaer nae aqyawf-euq zaqyo-anr bi oe-euq gar aqdui yamawr-awr sarkir kamq-eu ma. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq zaqyo mae laer jan-eu lafkhoer aerdov-eu tsawrhaq, Miqyaer aqyawfmaf-euq lafkhoer jawr-awr, aqyawfmaf khawf Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu mae. Aqdui-aq, daefluf-eu Miqyaer-anr noeqtmq luf-eu mirnae, laejae laejae-aer gar mrluf ma. Aqyawf-aq, tsawrhaq dawqtawvluf-eu kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq-euq gharduq khoernav maqtser kakhof-eu ghaq mae. Muir-eu deuq nae Yeqsur-anr nyaef-awr lafyaq khoertav tafsaef-eu khawf, Miqyaer nae aqyawf-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Teumirnae, aqyawf-anr muir-eu deuq-anr maqaer, naef Saqdaq-anr maqaer, ghaqler-euq mirnae, aqdui tsawrhaq-anr kakhof-eu gar mr ghaq-euq mae. Teubaqda nae, aqdui iqbax noeqpov noeqpar Yeqsur-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq ya-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-anr kakhof-eu ghaq Yeqsur Kali bif-eu mirnae, nymq-mr aqdui-anr kakhof-eu guiqlanq yawdzanr aqdui-anr byacaevni panmaeq naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, shir-eu jeq-euq baoq-anr lavbyov-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lafkhoer nae mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq panmaeq laf-eu mae. Aryamq arlawr tsaqlar ngae, aqyawf-euq guiqlanq dawq lafkhoer daef-eu jeq khoer panmaeq naeqlaf-eu mae. Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu khawf, shaq-eu yanq-eu jeq-anr daq-eu lafkhoer, Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf-eu jeq-anr siqnya lar-euq mae. Aqyawf-euq lafkhoer byanlar paq-aer ghae-eu jeq bi byanlar ghaq jir ngae, aqyawf-euq dawq-anr khar narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-anr mqmaq maqbyav zarzir kakhof-eu jeq maqcaevler ni bif-eu ghaq pyeuflar-euq mae. Aqdui-euq huiqdui dui-eu Miqyaer khawr-eu kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-euq yawshaef khanqsaer dovle-eu arnan khoernan-anr noeqtmq-awr dawq-eu gharduq maeqnaeq laf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui khawf jeular ngae, aqdzawq argan gan-awr, aerdawq maqnar khaq-eu uqtaf, yawlaeq yawca jeq-anr mr-euq ma. Shiqshaq jir paw-euq nuinoeq nuilov khawr-eu, byawqgha mawrgha-eu ghawqmya jeq-euq zaqkhav geuf dzeur yaf-euq ma. Aqcawq-anr myavnav-eu uqtaf, coeq-eu civ-eu jeq mrdzeur yaf-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu ma. Aqcawq khawf aqdui-anr byae, aqdui khawf aqcawq-anr byae-euq ma. Aerkhawf, aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq khawr ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui-anr panmaeq naeqlaf ngae, aqyawf aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu khoer-aq, aqdui yawmuiq jeq mr-eu mirnae maqngeur-aer, aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr kakhof naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawsanr Miqyaer aqdui-anr yawshuif bidaef parlar-awr, aqdui-euq iqbax tsiqshawr naeqlaf-eu lafkhoer, daef-eu yawshuif biflaf-eu mae. Miqyaer-aq, aqdui-anr kakhof-eu Yeqsur Kali-anr ghoe-eu lafkhoer, aqdui-euq khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan tiqlof saevdav naeqlaf-eu mae. 2 Petruv yawhuiq 1 yawnyir 1 hawr-eu 11, yawhuiq 1 yawnyir 1 hawr-eu 11, aqdui aqyawf-euq yawshaef khanqsaer khawr-eu muiqdui byandui dui-eu jeq-anr yanya ni, aqdui-anr kur-eu ghaq-anr aqdui siqnya-eu lafkhoer, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr daefnya-eu gharduq, aqdui khar loq-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu baoq aqdui-anr biflaf-euq mae. Khoerlof-aer mrnaeq laf-eu lafkhoer, aqyawf nae aqdui-anr bif ma laer sarjax dzaqtaq-euq huiqdui poeqdui dui-eu lafsawq aqdui-anr biflaf-eu mae. Lafsawq khoerdeuq-aq, mirtsaq heu khoertav jav-eu shiqshaq jir nuikhanr baqdanae luq-ir ser-ir-eu jeq-anr nawmaf buq-ir law-ir-awr, Miqyaer-euq yawdaef daef-eu jeq-anr nawmaf biya-eu gharduq biflaf-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, nawmaf laejae duidui-eu lafkhoer jan-eu jeq khoertav muiq-eu jaq-eu jeq bilanq lar-awr, muiq-eu jaq-eu jeq khoertav yasiq tsawrganr bilanq lar-awq. Yasiq tsawrganr khoertav yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq bilanq lar-awq. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq khoertav daqtser ortser-eu jeq bi lanqlar-awq. Daqtser ortser-eu jeq khoertav Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq bi lanqlar-awq. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq khoertav Kalizaq cawqcawq gaq-eu jeq bi lanqlar-awq. Kalizaq cawqcawq gaq-eu jeq khoertav ghoer-eu gaq-eu jeq bi lanqlar-awq. Heudeuq-aq, aqdui loqdui dui-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui heudeuq tiqbyan tiqlof anr nar, gardanr coeq-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr siqnya-eu jeq byanjaeq lar taef-a. Aerkhawf, heudeuq maqanr-eu tsawrhaq myavnuiv maqhaw mawrnya-aer jeular ngae, yawqha nae mr yaf-eu iqbax deuq-anr tsiqshawr naeq ghaq-eu garkawv ngae jir taef-a. Khoermirnae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Miqyaer nae nawmaf-anr kur-awr tserdov naeqlaf-eu jeq-anr aqmyanluf zifdan ni tuvtaeq taqnya ni, yawkhav khav-aer laejae-awq. Khoerlof-aer mr nar, janr-eu jeq-anr tiqjawr-iq maqbyaerdzae-a. Khoerlof-aer mr-eu lafkhoer, aqdui-anr kakhof ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali mqmaq maqbyav yazir uvlanr-eu mirkhanq lafkhoer uvler-eu aqkawq-aq, aqdui tiqbyan tiqlof ya taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq laf-eu deuq noeqtaq ma laq. Yeqsur Kali-aq, tsawrhaqzaq-euq zaqyo pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur Kali-aq, dawq pyeuf-eu mae. Dawq laer aer-eu khoer-aq, ardanq bae ngae nae Miqyaer naeq-aer jawr-awr Miqyaer mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Yeqsur Kali-aq, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, heudeuq yawmuiq-aer noeqtaq-awq de. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae. Jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanrler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer siqluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanrler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer siqluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer siqluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu. Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer siqluf-eu Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.